Batuk emang bikin gak nyaman, apalagi kalau lagi banyak kerjaan. Rasanya tenggorokan gatal terus. Tapi tenang, sebelum minum obat warung, coba deh intip dapur kamu. Siapa tahu ada bahan alami yang ampuh ini. Yang pertama, madu. Si manis ini punya sifat alami yang bisa menenangkan tenggorokan yang terasa perih. Cukup campur 2 sendok teh madu ke dalam air hangat atau teh herbal. Dijamin, batuk jadi lebih kalem. Lalu, ada jahe. Rempah hangat ini bantu melemaskan otot saluran napas yang tegang karena batuk. Seduh irisan jahe segar dengan air panas. Minum selagi hangat biar dada terasa lebih lega. Pernah dengar downtime? Ternyata daun bumbu masak ini juga oke banget buat meredakan batuk kering loh. Terakhir, cara paling legendaris, kumur air garam. Ini efektif, bantu kurangi lendir dan rasa gatal. Ingat ya, kuncinya adalah konsisten dan istirahat cukup. Tubuh kita butuh energi ekstra buat pulih. Kalau batuknya masih bandel setelah mencoba cara ini, yuk segera periksa ke dokter. Jaga kesehatan ya teman-teman.